Төрөөбүт тыл алыбыгар айыытыгар кини күүһэ уонна баайа киирэллэр. Саха тылын үйэтитиигэ туһуламмыт көрсүһүүнү Аллара Бэстээхтээҕи Олоҥхо дьиэтигэр тэрийдилэр. Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Лукманова. Бу бырааһынньыга араас омуктар култуураларын, үҥкүүлэрин, хоһооннорун кэпсээн астылар. Саха норуота омугуттан тутулуга суох, биир аймах киһи курдук атын омуктары кытта алтыһан олоруохтаахпыт диэн тоҕоһолоон эттилэр. ХИФУ устудьуоннара Галина Попова Санаайа Хомуһун диэн куруһуогар сөбүлээн сылдьаллар эбит. Манна уопсайа уонча оҕо хоһоон ааҕалларын сөбүлээн дьарыктаналлар, саха тылын уустаан-ураннаан саҥарарга үөрэнэллэр. Ыччат билигин саха тылын өрө тутара ордук күүһүрдэ диэххэ наада. Арааһынай туохтар холоро ити бэйэлэрин идэлэрэ булар тыл үөрэхтээхтэр онно. Ону таһынан өссө арааһынай түмсүүлэр да бааллар, тылы өрө тутар хайыыр түмсүүлэр бааллар. Осанан хайаан иһэр, күүһүрэн иһэр диэххэ тылы өрө тутааһын Саха тылын өрө тутааһын элбэҕи сахалыы ааҕыахха наада. Онно саха тылын өрүү оннук өрө тутаһан дьиэххэ наада. Ханна да тиийдэргин кыбыстыбакка бэйэҥ төрөөбүт тылгынан хаҥара сылдьыахха наада. Онно ыраастык хаҥара үөрэниэххэ наада. Саха ыччата саха киһитэ төрөөбүт сахатын тылын аныгы үйэҕэ олорор киһи быһыытынан билиэхтээх. Манна саха тылын угуйан үөрэтэр таптаан саҥарар сааһыттан оруола суох дьон муһуннулар. Саха тыла күүстээх, дорҕоонноох буолуохтаах, кэмниэ кэнэҕэс кэнчээри ыччаттарбыт тылларын убаастаан, таптаан илдьэ сылдьыахтаахтар диэн бэлиэтээн эттилэр. ВКонтактеҕа саха тыла кэллэ. Бастан ВКонтакте аҕыйах ахсааннаах Россия астаабар киирэр омуктар тыллара бараларын кэнэ бар буолла буолаах. Ити кырдьык төрөөбүт тылбыт төрөөбүт күнүн иннинэ итинник Итинник олоххо киллэрии буолбута биллэн туран бэлиэ ити ити абытай улахан ситиһии диэххэ сөп. Багдарыын Сүлбэ, Суорун Омоллоон, Платон Ойуунускай курдук суруйааччыларбыт суруйан хаалларбыт айымньыларын оҕо оскуола эрдэхтэн билиэхтээх, саха тылбытын сайыннаран инники күөҥҥэ өрө тутуохтаахпыт. Эдэр ыччат маннык түмсүүлэргэ элбэхтэ сылдьан мустуохтаах, төгүрүк остуоллары араас темаларга тэрийиэхтээх диэн бэлиэтээн эттилэр. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.